Tere tulemast minu kanalile! On aeg vaadata üle uue nädala energiad, mida meile kaardid peegeldavad selleks uueks algavaks nädalaks. Ja tahan meelde tuletada seda, et minu eesmärk siin sellel kanalil ei ole ennustada, vaid peegeldada sulle sinu sisemaailma, sinu hinge. Ja tulevikku me loome tegelikult ise iga päev. Ja on üks väga hea lause, et parim viis tulevikku ennustada on see ise luua. Sina oled iseenda elu looja. Sa lood iga päev oma mõtete, oma tunnete, oma käitumismustritega enda elu ja enda tulevikku. Et ole siis tähelepanelik, mida sa mõtled, kuidas sa käitud igapäevaselt ja milliseid valikuid sa teed. See on väga oluline. Aga jaa, kaardidega me saame vaadata sinu hetke energiaid ja kaardidega saab vaadata soovitusi, et kuidas edasi või kui sa oled segaduses või kahe vahel või sul on mingisugune mure või sul on vaja teha mingisugune otsus, siis kaardid on justkui abivahend. Aga siiski otsused ja valikud peame me ise tegema. Ja ma tahan tänada kõiki teid, kes te olete hakanud minu kanalit jälgima. Ma olen väga tänulik selle eest. Ja siinkohal mul on üks väikene uudis. Ma mõtlesin, et ma teen ühe sellise loosimängu. Et kui minu kanalil saab täis 300 tellijat, siis ma loosin välja ühe isikliku kaardilugemise. Ja kui sa soovid sellest loosist osa võtta, siis kirjuta siia selle video alla kommentaar, et soovin või midagi sellist. Ja kui minu kanalil täitub 300 jälgijat, tellijat, siis ma loosin nende inimeste vahel, kes selle video all siin kommenteerivad, loosin siis isikliku kaardilugemise. Ja kui sa ei taha oodata oma loosiõnne ja soovid isiklikku kaardilugemist, siis saad mulle kirjutada. Minu kontakt on siin selle video all olemas. Aga hakkame siis vaatama, mida meile see uus algav nädal toob ja millega üllatab. Esimeseks kaardiks kohe siia nädala algusesse tuli müntide 9. Vabandust, ma ei tea, miks mul millegipärast hääl tahab hetkel ära minna. Müntide 9 on selline iseseisvuse ja materiaalse heaolu kaart. Ja selline elu nautimine ja enesekindlus. Ja see kaart kutsub nautima ka seda, mis sul juba on olemas. Et kui sa armastad seda, mida sa teed, siis sa oled edukas. Et sa võid siin sellel nädalal midagi saavutada materiaalselt, kas tööalaselt või rahaliselt. Et see on selles osas väga hea kaart. Ja üldse karjääri ja raha osas väga selline soodne kaart, et sellel nädalal võib sind üllatada
võib sind üllatada elu, raha, töö, karjääri osas. Et jah, sa võid siin justkui midagi saavutada ja oma töö vilju nautida. Siin pildil on ka kujutatud naist, kes on siin nende müntide keskel ja väga õnnelik ja särab. Et ma ei tea, mingisugused head võimalused, uudised on tulemas seoses töö ja rahaga. Ja kohe siin edasi on sauade 3. Ja see on samuti selline enesekindluse kaart ja selline tuleviku vaatamise kaart. Et sa võid siin sellel nädalal justkui vaadata tulevikku ja mõelda ja planeerida oma tulevikku ja mulle tundub, et see on selline tööalane ja rahaline planeerimine. Ja see kaart soovitab ka sul astuda järgmisi samme oma elus, et minna justkui edasi. Ja suhete osas võib tekkida mingisugune selline areng, edasiliikumine ja pühendumine. Ja töö ja raha osas jah, võivad tulla mingisugused uued võimalused ja väljakutsed. Ja sa võid siin planeerida rahaliselt, tööalaliselt midagi sellel nädalal ja see on väga soodne kaart ka, et seda teha. Et see on selline väga julgustav kaart, et vaata tulevikku ja astu edasi. Ja kohe edasi on siin jälle müntide kaart, müntide 7. Sa siin planeerid kindlasti midagi sellel nädalal, sellepärast et see müntide 7 on samuti selline planeerimise kaart ja samas ka selline kannatlikkuse kaart ja pingutuste kaart. Sinu pingutused võivad see nädal hakata vilja kandma, et siin on kaardil on kujutatud ka, et justkui siin nendest müntidest kasvab midagi. Ja see kaart kutsubki sind ka olema sellel nädalal kannatlik ja selline järjekindel. Ja suhete osas võib tekkida siin mingisugune kasv ja selline suurem pühendumine, et kes on suhtes. Et selle kaardi märksõna on kannatlikkus. Kannatlikkus on mõruda maitsega, kuid selle vili on magus. Selline lause tuleb selle kaardiga. Midagi siin on, mingi seeme, mida sa siin sellel nädalal võid kasvama panna, kas tööalaselt või rahaliselt või suhete osas. Ja selle rea siin lõpetab karikate 8. Ja see on selline muutuste kaart ja enese avastamise kaart. Mingisugused uued horisondid, et siin kaardil on näha ka, et naine liigub
edasi ja horisondil on päike. ja selle kaardi soovitus on see, et ära võta elus neid asju, mis sinuga juhtuvad, et see on justkui paratamatus, vaid võta elu nii, et elu on see, et elu pole mitte see, mis meiega juhtub, vaid kuidas me sellesse ise suhtume ja kuidas me reageerime nendele asjadele, mis meie elus juhtuvad. sa võid siin sellel nädalal oma väärtushinnanguid ümber kujundada või ümber hinnata. ja mingisugune vabanemine toimub sellel nädalal. ja osadel võib ka karjäärimuutus toimuda, mingisugune tööalane muutus, keegi võib siin töökohta vahetada, sest eelnevalt tuli siin mitu müntide kaarti ja siis tuli see sauade 3, et justkui selline mingi vana mahajätmine ja julgelt edasi minemine, julgelt tulevikku vaatamine. ja suhete osas võib tulla mingisugune selline emotsionaalne vabanemine. ja teine rida siin on jälle müntide kaart ja müntide kuninganna. müntide kuninganna on selline väga viljakas ja hoolitsev ja selline looduslähedane naine. et suhetes võib sellel nädalal olla väga palju sellist hoolivust ja pühendumist ja üksteise toetamist. ja karjääri ja raha osas võib olla sellist tasakaalu ja sellist materiaalset kindlustunnet. kellelgi võib siin tulla tööalaselt mingisugune mentor või nõustaja, tööalaselt, karjäärialaselt. ja selle kaardi soovitus on ka see, et hoolitse iseenda ja oma kodu eest. ja mine loodusesse. et sellel nädalal on selline tugev tunne, et sind võib ümbritseda selline hästi suur soojus ja hoolivus. ja kohe siin kõrval on karikate kuninganna ja see on samuti selline hoolivuse kaart, kaastunde kaart ja selline emotsionaalne avameelsus. ja selle kaardi nõuanne selleks nädalaks on kuula oma intuitsiooni sellel nädalal. usalda oma kõhutunnet. ja võta aega eneseanalüüsiks ja oma tunnete mõistmiseks. ja sa võid siin sellel nädalal tugevalt oma tunnetega kontakti leida. ja viimane tarokaart siin on müntide 10
ja see on selline tugev perekonnakaart, minu meelest tuli see kaart ka eelmisele nädalale. ja see on selline perekondlik harmoonia, et sellel nädalal võib siin paljudel olla selliseid perekondlikke harmoonilisi koosviibimisi, selliseid perekondlikke sündmusi, mis on täis sellist rõõmu, harmooniat, õnne. et siin kaardil on ka kujutatud sellist õnnelikku perekonda ja harmooniat. ja kes on siin suhtes, siis võib tekkida suhtes selline valmisolek luua endale perekond, kes ei ole siis seda veel teinud. ja see kaart ka väga tugevalt soovitab seda. ja karjääri ja raha osas sa oled valmis looma midagi sellist püsivat ja kindlat ja stabiilset. ja rahaliselt on see samuti väga hea, selline stabiilne kaart, selline jõukus ja stabiilsus. et mõtle pikaajaliselt ja loo endale selline kindel ja turvaline tulevik. ja selle kaardi sõnum on ka veel see, et elu ei ole see, mida me saame, vaid mida me jätame maha. see on selline ka pärandikaart. mõtle, mida sa tahad endast siia maailma maha jätta. selline sõnum tuli sellelt kaardilt. ja veel nädalasõnum ka sageduse kaardipakist. ja tuli selline kaart nagu armastuse seadus. ma olen armastusliikumises, ma olen elav tõevalgus, joondunud igavese allikaga. ma kehastan püha ühe seadust läbi armastuse. ma mäletan, kes ma olen. elades läbi armastuse seaduse, joondud sa oma hinge orgaanilisele ülestõusmistele. iga tegu, mis on kantud kaastundest, andestusest ja tõest, viib sind lähemale Jumala südamele. pea meeles, sa oled üks kõigega, sa oled armastuse seaduse väljendus. väga, väga ilus sõnum tuli selleks nädalaks. armastus ei ole pelgalt tunne, vaid sinu olemise viis. see tähendab seda, et sa ei vaata inimesi eraldiseisvate olenditena, vaid kui osa iseendast. ja sa mõistad, et kõik inimesed tahavad tegelikult olla õnnelikud siin selles elus. ja läbi selle muutud sa vähem selliseks hinnangute andjaks, et sa ei anna hinnanguid nii kergelt ja aktsepteerid rohkem teisi. ja selle kaardi sõnum on see, et praktiseeri tänulikkust ja ole armastuse sageduses. hinda elu igat hetke. ja ole teadlik oma mõtetest ja tunnetest. läbi selle saad sa muuta oma piiravad uskumused. et vaata elu justkui läbi armastuse ja läbi selle sa tõmbad ligi ka enda ellu rohkem armastust. ja see kaart
justkui kinnitab seda nädala sõnumit, et see nädal toob sellist rahu ja armastust ja soojust. Et siin sellel nädalal on esindatud väga palju müntide kaarte ja karikaid. Et see nädal võib üllatada siin selliste karjääri ja tööalaste muutustega ja samuti rahaliselt, finantsiliselt võivad tulla mingisugused üllatused, võimalused. Ja väga tugevalt tuli siit välja see, et see nädal toob sellist perekondlikku harmooniat ja selliseid sooje hetki ja koosviibimisi. Tuleb väga ilus nädal täis armastust, soojust ja ilusaid tundeid. Vot selline sõnum tuli siit uueks algavaks nädalaks. Kui see sõnum sind kõnetas, siis vajuta pöidlanuppu. Ja kui sa ei ole hakanud veel minu kanalit jälgima, siis vajuta kellukese nuppu. Olen väga tänulik selle eest. Ja soovin sulle ilusat algavat uut nädalat. Ja kohtume juba järgmises videos.